Rojo weş, yewşemeyo weş, temaşekerdoxê erciyayê ma rayna ekrananê Çarpel Medya de pîyayê bernameyo tarîx komel de ma rayna verba şima de yê. Ma wazê no bername de şehîdê Kurdistan Sey Riza û embazanê ey yad bikerê. Seke şima zanî, 84 serr cuwa vero, 15 na aşm de Seyîd Riza, lajê ey Reşik Huseyîn û şeş embazî ey, şeş pîlî giragirî Dêrsim, Xarpêt de, Meydanê Xelî de amê dardekerdiş. Û no rid ra ma wazenî ewro no bername de hem înan û heme şehîdanê Kurdistan yad bikerê û hem zî tertelê Dêrsim ser o, tepişîyayîş û îdamkerdişî Seyîd Riza û embazanê ey ser o sohbet bikerê. Mêvanê no bernameyê mi birêz Mehmet Gül û Hüseyin Çatalî, Mehmet Selim Uzun zî sey her waxt, her ray mêmano daîmî ê bername yo, ma pîya bername rayîr ra berê. Şima heme xêr amê, sarî çiman ser amê, spas kena. Xêrmendî, xêrdar be. War be, Heq rajî. Ma bi xêr be. Berxudar be. Belê, temaşekerdoxê erciyayî, Mehmet Gül û Hüseyin Çatal her di zî Dêrsimijî. Zî no ware de warê cigêrayoxanî, cigêrayîş viraştî û xebat kerda no ware de. Xwu sey ma hemîyan mîyanî nê hadîseyan de pîl bîyî û pîlanê xo ra nê hadîseyî goşdarî kerdî. Ey ewro no derheq de agahdarî bidî ma. Temaşekerdoxê erciyayî, seke şima zanî, tarîhî Cumhurîyet ê Tirkîye 1920 ra heta 1938 her wext Kurd amê qetilkerdiş. No qetlîamê Dêrsim, jenosîdê Dêrsim qetlîamo peyîn o. 1927 û 28 de gorê agahdarîyanê dewlet de 6000, gorê şarê ma nizdê 70000 însan ameyo kiştiş û hendî însan ameyo surgunkerdiş. Xwu şima zanî, yanî hema hema mintiqayê Dêrsim ame vilakerdiş. Dewlet bi wina waşt ke mesela Kurdistan binate ra wedero, yo ray hal bikero. Xwu watigo Seyîd Riza û embazê ey yenî aliqnayîş û 38 de qetlîam benî, Mustafa Kemal pa yo heyeta şino Dêrsim, uca de vano, meselay Dêrsim ameya halkerdiş. Seke şima zanî Enver Paşa jî semedê meselay Ermenîyan a wina vano. Papazî Alman ra vano meselay Ermenîyan ameya halkerdiş, semedê ko Ermenî amê qetilkerdiş, amê qirkerdiş. Peynî mehkima de, Xarpêt de Sey Riza, lajê ey Reşik Huseyîn, Husênê Seyîd, Findiq Axa, Hesen Axa, Husênê Sey Rizay, Alî Axa, Hesen Îbrahîmê Qiz ameyî dardkerdiş. La no derheq de embaz ma hêna baş çî zanî. Seke ma zanî 58 ten ameyo mehkimakerdiş, înan ra heşt ten ameyî dardekerdiş. Verê ku ma bîyeme mesela dardekerdiş ser o, aliqnayîş ser o, îdamkerdiş ser o, ez wazena kilmkî mêmananê xwu pers bikerî, gelo Dêrsim de se bi? Birêz Mehmet Selim Uzun ra ma dest pê bikerê. Semedê ko ma heme zanî ke yo Tirkîye de yo Şark Îslahat Planî cuwa ver ameybî amadekerdiş. O cuwa pê zî za Qanûn Îskan ame amadekerdiş, Mehkeme Îstîklal ame ronayîş, o cuwa pê Umumî Mufettişlîk ame ronayîş, o Tuncelî Qanûnî vêca. Kek Selim, ti eşkenî bi taybetî belkî derheqî no huqûq de, Tuncelî Qanûnî de ma malumat bidî ma. Çima ser Seyîd Xan, vero ki ez dest pê bikirî, name mi vîr ez vajî ki ti nêbikirî. Ewro rocî qetilkerdişî Tahîr Elçî yo. No munasebeta ma Tahîr Elçî bi hurmet yad kenî. Belê, spas kena ku tu ard ma vîr, belê ma namê Bernameya Tahir Elçî bi hurmet yad kenî û heme şehîdanê Kurdistan rê rehmet wazenî, ruhê înan şad bo. Kerem ke. Baş o. Tabî no çîyo ke ti persînî Seyîdxane, epey yo meseleya derg û dila ya. Seba ke merdim Dêrsim, hedîsê Dêrsim fehm bikiro, hedîsê Agrî, Zîlan, Şêx Seîd Efendî û serewedartişî Kurdistan de bî fehm bikiro, lazim o tabî bingeyê nî, sebebê nî merdim bizono. Nê zî tabî hem yo heta sîyasî ya hem huqûqî yo mesela ya. Tabî heta mi ra bîyar ez kilmkî behs bikirî. Yanî ma pêr zonê ki Kurdistan wext Osmanîyon de mustemleke bi. Yanî verê cû vatê mustemleke, îro ma von kolonî ya, tirkî von sömürge yo memleket bi. O bi parçe, Cumhuriyet ra pê Kurdistan ki Vakurî, yanî parça bin îşxal Tirkîya de mende, seg newe ra îşxal û îlhaq bibû. Yanî viraştişî cumhuriyetî, ronayîş cumhuriyetî Tirkan, dewletî Tirkan eynî wext yena mana ke werte ra wedardişî sere de miletê Kurdî û miletî bînî, azınlığê dînî û etnîkî, milî ê bînî wedartişî yine bi çi proje waştene Tirkîya de enkaz Osmanîyon ser o yo dewleta milî, unîter û tekçî ronî. Program, plan, hedef nêbî. Heta reseno wextî Îttîhat û Teraqî, ama ma Cumhuriyet ra dest pê bikir. Ney ra Cumhuriyeto wexto ronîya ronînîya, kadro Mustafa Kemal û embazanî eynî waştî bingê nê projeyê xo hazir bikirî. Hem hît sîyaset ya, hem huquqen, hem eskerî, her het ra waşt ki no dewleta tek, unîter, milî, yanî milî dewlet no proje semedo ser bikur çi lazim o, nê zemînî şart û şurtûnî hazir bikirî. Enî ra yo heta hazirîya eskerî kerdên, zonêne ke qarşî îqtîdarî Kemalîston, Cumhurîyetî sere de Kurdî û ey bînî qebul nikirî. Çimkî înkar ser o omê awankerdişî. Yo heta eskerî hazirî kerdên, yo heta sîyasî hazirî kerdên, yo huquqî. Sîyasî eger meriv dest pê bikiro, merdim bi planê Şark Islahatî dest pê bikir. Tirkî vonî Şark Islahat Planî. Şark Islahat Planî tabî eslê xo de, yanî yo belgeyo sîyasî û stratejîk ê dewletê Tirkan o ku 24ê Îlon 1920 çend bi? 25 de ome, 25 de qebulkerdişî. No yo, yanî merdim eşkeno vaco ki yo qanuno bingeyî, seke vanî tirkî anayasa. Anayasaya nimitkî, gizli anayasayê ki sinî Kurdistan îdare bikirî. Evet. Bi xo wina tarîf kenê. Belê, belê. Planê Şark Islahatî û zaf teferruata derg û dilaya uca de. Yanî sîyaseten sinî vernîyê projeyê yobîyayîşê miletê Tirkû, mileta unîter û mîsaqî millî di ronî, se bikirî, sîyasî hedef xo ronî. Eynî çî de kulturel hedefî nistîyê. Sinî Kurdo ê bîno asîmle bikirî, bikir Tirkî, eger asîmle nîbise sinî werte ra wedarî, pê şîddet a, zor a. Eskerî hedefî estî, rayîr virêştî, pirdî virêştî Kurdîstanî de, qişley eskerî virêştî, esker sewqîyat kerdo, yanî hema hadîson dest pê nêkerdo, yin hazirê xo no heta kerda. Huquqen hazirê xo kerda. Huquqen zaf muhîm yo nuqta ya. Yanî ma cephe eskerî vênenî, sîyasî vênenî ama huquqî cephe, inî na mesela hîna muhîm a, in seron peyano hema newe newe kurdî ma, nê ma fehm kenî ki çiqas muhîm a. Yanî bingeyê yi şin reseno, yanî sê sîstem o, yanî o roj ra heta îro yo sîstem a, yo huquq o, yo huquqo kolonyalîst, huquqo mustemleke o, yo ardo ku, yo welato ku sinî sê kolonî, sê mustemleke bîyer îdarekerdişî, ona yo sîstema huquqî sere da rona, mîyanê wextî de tekamul kerdo, aver berda. Qanûn û qerarnameyê newê viraştî, plan û programê newe viraştî, tamîm û talîmat newê dê û şarton gore newe kerda ina plan ama şar îslahat planî temel xo de nêbedilîya. Ma vacê, sere de îstîklal mahkemelerî bî, hem semedî muxalefetî Cumhurîyeta Tirkîya de û hem zî semedî kirdon a. Enî mahkeme arizî taybetî, yanî özel mahkeme. Heta nê seron peyanon Devlet Güvenlik Mahkemesi biçiminde dewam kerdên Kurdistan de. Îro eya zî darita wa ama honc o huquq esto. Uci ra pê ma vajê ome 4 Mart 1925 de yo qanûn vet. Tira vonî tirkî Takrîrî Sukûn Qanûnû. Yen mana ke qanûnê sukûn, aramî ardiş yo. Tenya zaf balkêş, zaf muhîm yo çîyo ku hîrê madde yo, heta di madde û nîyem ra yen meydon. Zaf kilm, net û no qanûne de ki yo paragrafa derga çi çîyon kenî mîyanî pîyerî hesab kerdî û hem qarşî kurdan hem zî muxalefetê Anadolî û uci ra pê yona qanûn veto, xîyanetî vatanîye qanûnî veto. Xîyanetî vatanîye qanûnî 15 madde û hîna teferruat o. Û no qanûnî xîyanetî vatanîye de, yanî vatan rê îxanet kerdiş de, reyna sera 80 madde û mahîyetî kapsamî kurdon û Kurdistan ser o. Yanî kam se bikiro ke in kuenên madde vera û nê madde gore, yanî nê qanûnî gore sinî bir mahkemekerdişî, qerarê yin dayîşî sinî tetbîq bibî, îtiraz ci rê çin yo, eynî mercî hem qanûn, ew mercî o qanûn roneno, yanî yasama, eynî mehkema, eynî heyet hem qanûno gi tetbîq keno, yanî hem yürütme û qanûno gi mehkema keno, yanî muhakeme û pîyer selahiyet yin donî eynî mehkeme heyetî ya zî eynî şaxisî. No zaf muhîm, yanî sîstem, na sîstema huquqa ma behs kene Kurdistan de na ru, no şekilde de bi cîya cîya qanûn û qerarnamon ra tim taxfiye kerda, aver berda û daya roniştişî. Wexto ki yo ca de yo zehmetî vijya, sıkıntı vijya tetbîqkerdiş de, o wexto, o wext eskerî û emnî quwet kotî dewre, yanî sîyasî û eskerî şîdet kot dewre, tenkîl, mecburî îskan qanûnî, zor ra koçkerdişî, Türk Sözleşmesi diye yo qanûn, qerarname vet, zaf nimitkî bi. No, yanî sinî mintiqa mintiqa kurdon bikir tirkî. Wexto îhtîyac dîw, benate nê çîyona ya nêzivîtî. Ama en muhîm yine tabî Mahkemê Şark İstiklal Mahkemesi ya. Yanî Mehkemê İstiklal ê Şerq ya. Verû ci Anadolu de bîyêna, Anadolu de zî tayn cîyan de bî. Tira vatîyen İstiklal Mahkemeleri. Ama xaseten Nîsan vîst çendeyê de nîn mi vîr, 1925 de seba Diyarbekir merkez qerar girot Mehkemê İstiklal ê Şerqî ronê. Na mehkema, yanî tarîxê huqûqê dinya de yanî yo emsalîyê vênayîşê raşta zaf zehmet o. Şima zanî, yanî nesil ma, wexto ma dest pê kerde miletperwerî û şoreşgerî û xortanîyê xwu de û wexto sîyaset û rêxistin Kurdistan virazîyê, ma pîyerin yo ta klasîkê marksîst ma wende, yo pera zî çiqas dinya de hereketê netewî ê xelasbîyayîş, milli kurtuluş hareketleri bî ma wendêne, zaf ra ton Vîetnam, Afrîka, Gîne Bîsau, Mozambîk, Latîn Amerîka de, nê welaton de sinî yo muamele bîyo. Yanî kolonyalîzm sinî yo ma tatbîq kerdişî, yo fikir ma, yo bingê ma bi. Nika ez agêren onîyeno ge, ew zanayê xwu taze keno ge, sê Mehkemê Şerq Îstîqlalî ne Vîetnam de, ne Afrîka de, ne Latîn Amerîka de, yona welato bindest mustemleke de tetbîq nîbîya yanî. Ey ra zaf muhîm a. Yanî na zî huqûqê Tirkan de huqûqo tabîî û zaf eşkera on orte ke Tirkîya de di huqûq sîstemî estî. Yo huqûqo ke Tirkîya de vîyereno, seba ey Tirkîye û ê ke xwu vonî Tirk nîya, ma vonî ma Tirkîye, Tirkîye qebul kên. Bi zerrê xwu ya zî bi şîdet, bi zorê, bi tirse. Yo huqûq seba inîn esto, mer'î, yanî Tirkî von geçerli huqûq de, no huqûq esto, huqûqo eşkera, zahîrî no. Ine qanûno bingeyî anayasa de esto, qanûno bînon de esto. Anayasa 1920 ra heta ankê ine huqûq zaf rê bedilîyo, yanî ceza huqûqî ra bige heta anayasa, ama zaf ra tonî watandaşon pîyorinî rê esto. Yo zî huqûqo ke Kurdistan ser o esto, tatbîq bîyo, eşkera ya zî nimitkî, yanî gizlî huqûqî. Xora belgeyên mi va sege Şark İstiklal Mahkemesi û takrîrî sukun û xiyanetî vataniye qanûnî bû, Türklük Sözleşmesi bû, mecburî îskan qanûnî bû. Nê taynî raşta zî nimitkî, yanî gizlî bi ser o îbare o ge çok gizlidir. Nîst ama nika kotî werte. Ey ra no huqûqo taybet, huqûqo arizî yo ke Kurdistan de tatbîq bîyo, heme mehkemeyê ke meselê Şêx Seîdî bi, Awre bi, Zîlan bi û Dêrsim de no huqûq omo tatbîq kerdişî. Û no huqûq gere ez rêna kilm tekrar bikirî. Normal ey ke omê tayîn kerdişî, ma vacî heyetî Mehkemê Şark Îstîqlalî de serek ra biger azayî, nê selahîyeto ke qanûn vîc dayî do ci. Yanî xwu ser o eşkînî îdam, qerarî îdamî bidî, eşkînî xwu ser o tatbîq bikirî û eşkînî bedelnî. Îtîraz ci rê çin yo. Awkat, heq awkatî tepiştişî çin yo. Heqî pawitişî, xwu pawitiş, yanî müdafaa, savunma hakkı çin yo. Yanî hîreme erkêk îstê huqûqo mîyan dewletî de, mîyan miletî de, sek Tirkî vun evrensel hukuk de, yasama, yürütme û yargı, nê hîreme erkî, selahîyet pêr de nê merdimon dest de. Û yo şekilî de mo tatbîqkerdişî ki zaf barbar, zaf canî, zaf xeyrî însanî yo şekilî mo tatbîqkerdiş no huqûqî. Yanî normal welaton bînon, sinî mi va, welaton kolonyalîston de ya huqûqo çi bîyo ew cir tatbîq kerdo. Omer Muxtar gorî qanûnon Îtalya tatbîq kerd, îdam kerd. Ama Kurdistan de eger merdim rind wina belgeyonê Mehkemeyê Şarq Îslahat, Şarq Îstîqlal bûno, tede qico ki 10 serra ya, 10 ra bigere, heta 80 û heta 100 serrê tede estîyê, mehkeme bî, derheq yînê de îdam est, derheq yînê de surgun est, derheq yînê de cezayo giron do ci. 10 serre ra heta 100 serre. Serda, yanî ewîz bes nîyo, yanî suc sabît nîyo, no suc kerdo qanûnî gore û huqûqî cayî est, çin û ci nonî. Mesela, sey mîsal ez bidî, ya hem Mehkemeyê Îstîqlalê Diyarbekirî û bi taybetî ê Xarpêtî de, mesela venda ci do, sen Türk müsün, ti Tirk î vato, eger maznonî, yanî saniqî vo ez Tirk nîya, ez Kurd a, seba îdamkerdişî ci rê bese kerdo. Eger Tirkî nizano kî sera nawê ê Diyarbekir û ê Xarpêtî Tirkî nîyazanêne. Eger Tirkî nîyozone, bi sebeb o, ci bi sebeb ke ceza bigîrî. Yanî en canî yo çî yo. Ma vacê tarîx de merdim mîsalî nivêneno ge ti waştê merdimo îdam beno ca nîyarî. Feqet nê mehkeman yew tek de zî no prensîp nivîyerto. Ma vacê Seyîd, Şêx Seîd rehmetî vato ge ya ehend perê mi îstê û no çî mi esto, pardon, Seyîd Rizayî vato ehend perê mi îstê, no çî mi esto, teslîmê lacî mi bikirîyenê. Û reyna waşto ku lacî yî, yî dima ra îdam bikirî. Ya ehend zalimî tam seba ke manevî îşkence bidi ci, verî çimanî de, verî yî lacî îdam kinî ke emrî yî qic bîyo, kerd pîl, emir pî yî Seyîd Rizayî îdam vera nikueno, kerd kilme û îdam kerdo. Eynî çî Diyarbekir de beno. Seyîd Ebdulqadirî wasîyet keno, lacî yî dima îdam bikirî. Bi zana seba de îşkence bikirî, verê çiman yî de lacî îdam kerdo. Eynî çî yewna dina îstî, mîsal îstî, ez derg nikirî. Belê. Venda çî do, ma vacî cinîyon subayon de çî merdim ardî çiman yînî verî sê îbret, sê qurbanî, vato no ma seba Türk Hava Kurumu îdam kên, qurban kên yanî. End aya derece de. Ey ra huqûq cigêrayîşê uca de çin o. Ez nê dima bir kilm vac, ez on binê bi derg. Belê. Tuncelî Qanûnî, Tuncelî Qanûnî eynî sîstem xelqa ku o wext vica. Tuncelî Qanûnî 38 madde yo û 21 Ağustos 1935 de veto. Yanî dîqet merdim bikiro ku hema Dêrsim de fîîlî xoverdayîş dest pê nêkerd, hazirê nêkerdan. Nê qanûn de, yanî sinê General Abdullah Alpdoğan, qesab Dêrsimî, her selahîyet yî bi eskerî de ardo, sinê sömürgeyon rê, kolonîyon rê valî tayînî kerdo, ardo ya tira vo valî ya paşa tayînî kerdo û heme selahîyet dênê merdimî destî. Kam îdam bikiro, kam baxış bikiro, se bikiro, pîyer tede îstî û îtîraz cir çin o. Û no qanûn zî derg û dila o, seba merdim raşta zî hem hedîsê Dêrsimî, serewedartişî yê sebebî çi bî fehm bikiro, hem zî mehkemê Seyîd Riza û embazana ênî, lazim o no qanûn zî meriv bi teferruat biwano, fehm bikiro, çik no qanûn bi sebebek û şarî ma yê Dêrsimî belkî bêwext be zî dest pê kerd, dest îstîlah, çik no qanûna pê zana ke, ya nîyetê na dewlete wina çî basît nîyo, yanî eşqîya taqî bîyo ya zî nizanim çî nî, sinî ke armenî qetil kerdî, armancê na dewlete na ya, û na no qanûn, Tuncelî qanûnî de zaf eşkera bêlo. Hem askerî, hem sîyasî, hem îdarî, hem huqûqî, heme hukmî tîya de estî û mehkemê Seyîd Riza û embazanî înan zî nê qanûnî gore kerda û nê mîyanî çend saeton de. Ma yenî uca, Selîm. Tamam. Ma mehkema ser o vindenî. Tamam. Ez tîya vindena yanî. Ey spas kena, seke tu zî va, xwu Seyîd Riza, yanî gorê tay belgekî na, yanî amê werte, Seyîd Riza qalkerdiş xwu yê peyîn ê Mustafa Kemal de, Mustafa Kemal ra vato, mi fehm kerd ke ma qet tuway nêkerdêne zî, şima ma qetil kerdêne. Şima qerar dawe ke ma qetil bikerî. Xwu sebeb, şima sebeb nêgêrayne. Yanî sebeb şima, her çî şima, plan û projeyê şima amade bî. Belê birêz Hüseyin Çatal, ez na wazena ti behsê Dêrsim bikirî. O wext rewşê Dêrsim sinî bî, yanî bi pêroyî. Kek Selîm behsê huqûqî, pêroyî Kurdistan kerd. Û ti Dêrsim o wext çi hal de bi? Rewşê Dêrsim o wext sinî bî? Nika dewleta Tirkî bi xwu heqîqetê xwu tiro ard zon, waşt ma kî heqîqetê dewletê Tirk, heqîqetê dewletê Tirk qebul bikerîme. Dewleta Tirk vana ke Dêrsim de îşte îsyan bî, ma kî no îsyan xelesna. Hemen çîyê vacîme, Dêrsim de o wext îsyan çin o. Mordemo ke wazeno îsyan bikero, sekono xo nêbeno, teslîmê dewlete nêkeno. 1936 de Dêrsim de nî belgeyonê dewlete de ke estê, 14 000 ra jêde çekû danê arê. Milet beno çekonê xo dano ci. Pîlê Dêrsim hem mehkeme de hem ora ravêr qe wextê îsyan vanê ma îsyan nêkerd, çîyo nîyanên çinê bî, kek Selîmî vat. Na dewlete têkilîye waşte, unîter dewlete waşte bivirazê. Kam ke na kamîya dewlete de caa xo çinê bî, waşt îne bixelesnê, surgûn kerê ya kî qetil kerê. Dêrsim de kî çîyo ke kerd, no bî, nî ra bîn tawa nêbî. Yanî îyê ke çekonê xo danê, îne kî erzenê zerre, îne kî kisenê, îne kî qir kenê, îne kî rusnenê surgûn. Kamîya Dêrsim qebul nêkerde, îtîqatê Dêrsim qebul nêkerd, Dêrsim qebul nêkerd. Dewlete vat ke no, na welat de kulo de pîl o, ma nîdo bibirnîme, bercîme. Ez îta wazon çîyê vacî. Belê. 17ê Haziran de 37 de, 37 de rojname qezeta Cumhuriyet de Yunus Nalî jû makale nusneno. A makale de vano ke Dêrsim welatê Tirk de qilêr o. Ma do nî welatê Tirk na qilêr ra pak kerîme. Ora ravêr, mesela, raporê Jandarma Genel Komutanlığı esto, Kazım Orbay nusno. Ya kî yê Fevzi Çakmak esto. Fevzi Çakmak vano ke ma de qanûnê kolonyalîzmî biyarîme uza. Raporê Kazım Orbay de xona Dersim de qir nêkerdo, na jenosîd nêkerdo, nusno. Kam rusnenê kotî? Kamcî suke rê surgin kenê? Çiton nî Dersim kenê tal? Yanî nî plan pêro viraştê, her çî kerdo hazir, dewrme Dersim guroto, ne kes Dersim ra şikino vecîyo teber, ne kes şikino ke şero zerrê Dersim. Be xo vanê. Yanî dar dorê Dersim guroto, milet vêsono, virrono. Wazenê teslîm be, teslîmîye, teslîm bîye, bibek se, seke biray nêvat, eke îke teslîm bîyêne kî af çinê bî. Belê. Hesabê xo, kitabê xo qirkerdayanê bîye. Ama ez, tu nika durum no bî, şî ser, yanî nejdî 40 hazar, 40 hazar esker ra sonê Dersim ser. Hîrê fîloy teyaro ra sonê Dersim ser. Her fîlo de hawtên teyarey estê. 21 teyaro ra di serr, 37 de, 38 de, 38 de hewl ra bomba kenê. Qazê bomba erzenê. Belê, ma yenî uca, kek birêz Husên. Ez na wazena ma yenî a mesela ser o. Ez na wazena qal bidî kek Mehmet, Mehmet Gül, senî seke birêz Husên Çatal zî va, rapor ameyî amade kerdiş. Ma zanî ke 1925 ra nat hema hema belkî 20-30 rapor ameyo amade kerdiş. Înan ra tabî yew zî raporê Kazım Karabekir o Dêrsim ser o nuşto. Ey hususî vato ke Dêrsim de kurdîyê verd şina. Dêrsim û Erzingan de ey aşîrî ke Türkmen bî, Elewî bî, ey zî asîmle benî, benî kurd falan. Yanî ma zanî ke 1930, 31 de serewedartişî Agirî ame piliqnayîş. Uca de qetlîyam û mezin gird bî. Zîlan Deresi de û cayan bînan de zaf qetlîyamî gird bî. Kurdistan de yew bêvengî bî. La dewlet vindert heta 37, 37 de 4ê Gulan de Meclîsê Tirkîye de heyetê wezîran de yew qanûn vet. Û gorê no qanûn, tabî bin de îmzayê Mustafa Kemal, Îsmet Înönü û heme serekanê Tirkîye esta, operasyon dest kerd verba Dêrsim. Yanî çira no waxt, çira 37 de no operasyon o dest kerd? Wes war be, bira Seyîdxan. Yanî raşt pers kena, hata u waxt orte de toa çinê vi, rapor mapor estê ama kes nêvano ke ma qol berjîme serê Dêsim, Dêsim orte ra wedardayîme, sarê Kird û Kirmanc biqedîme, nêvanê. Hata, yanî tarîxo 31 de Mustafa Kemal eve xo meclîs de vano ke Dêsim kergana de girs a, wertê dulgera Tirkîye de gereke ma na ewk bikerîme, wedardîme. Çîyo bîn, yê bîn kî vanê ama hata 37 toa nêkerdo. Qey 37 de nîyamey têhet qerar guret ke ma qol berjîme serê Dêsim? 37 de dîna de çîyê de xususî bîyêne. Zeke sima zonenê, dîna kote têwerte. Na büyük bunalım, bunalımı girs van Amerîka de ame werte. Heto bîn ra kî Almanya vake, herbo jû dîna de sima haqa ma werda. Ma gerek Alsace, Lorraine bijêrîme falan. Herbê dîna vejîya. Na herbê dîna de her dulger wastêne ke mesela xo hal bikero. Yanî Almanya wastêne ke Alsace, Lorraine bijêro. Îngiltere, Fransa wastene ke çike dest rey biseveknê, dest yîne de bimano. Heto bîn ra Rûsya wastene ke Almanya qol merzo ma rê herb îlan nikero. Wertê na şart û şurt de Mustafa Kemal di meseleyê xo bî. Yanî gereke hal bikerdêne. Na meseleler ra juyîne mesela Dêsim vîye, a bîne kî mesela Hatay bî. Mesela Dêsim key ame orte, key Osmanlî û Tirko va ke Dêsim mesela o, 1827 de, yanî hona ke Tanzîmat fermanî nêvejayî bi, hona ke ewk nêpeydi bi. O lez serê Dêsim vake ke na Dêsim gereke ma orte ra wederdayîme, no eve sarê xo hareket keno, çi wazeno ey virazeno, ma gereke ney bijêrime binê destunê xo, û waxt zu herb vejîya. Û herb zu parantez o, parantezo peynîye kî 1937 de qapat kerd. Yanî waxtê İkinci Mahmud de na herb ame werte, waxtê Mustafa Kemal de kî 1937 de qapat kerd. Belê, yanî tayê çepgirî Tirkîye jî, Kemalîst zî, rewşenbirî Tirkîye zî, tabî nay ra vonê hareketê modernîzmî, yanî modernîzma tirka. Ey tabî na hareket wasifnenî xwu, yanî sereberzî bi na hareket. Aha, na, yanî o modernîzma tirka rastîya, yîno wastene ke tek miletê tirk bibo. Îyê bîn, kird, kirmanc, miletê bîn gereke werte ra wederdê. Yanî eger ke Dêrsim bivîyenê, îtîqatê xo, kirmancîya xo, kirdkîya xo bidomînê vîyenê, Tirkîye, komara dewleta dulgera Tirkîye nişkîyenê awa bikerê. Yanî tertelê Dêsim ya da qolê serdişê Dêrsim rast o ke avakerdişa, sewa avakerdişa dulgera Tirkîye ya wa. Yanî ewro vanê ya, zu milet, yew milet, yew dulger, yek komar, yek zon, yek ale têde sewa çik ya, sewa dulgera Tirkîye ya, gereke Dêsim orte ra wederdêne. Îne kî hên kerda, rast a yanî. Yanî sewa dewleta, sewa miletê tirk, sewa dulgera tirk, sarê Dêrsim orte ra dard we. Waxtê o waxt ewk bî, yanî Tirkîye, mesela ta belge de yena qesey kenê vanê ke, ta vanê, îşte na Dêsim, mesela Yunanî ve Bayar vanê ke ya tamam, ma Dêsim ra çi wast, Sey Rizay ra ma çi wast, ya kî eşîrû ra ma çi wast, yîne têdîne da ma. Na ra tepîya, yanî qe orte de toa çin o, nîne qir mekerîme vanê. Ama heto bîn ra kî ta estê vanê ke ya ma ke Sason de se kerd, gereke Dêsim de kî ey bikeme. Ma Sason de serê kemere de kemere niverdê, sike bî ma orte ra dard we, nîya de Sason de mesele ma nîya hal kerde. Gereke Dêsim de kî nîya bikerîme. Yanî sike tamam, têdîne surgin kerd, seke yûne gureyet, yê ke nişînê esker, nika yenê sonê esker, çîyo ne ke çin yo ama vanê ke gereke yê ke tepîya mendê, ma yûne kî orte ra wederdîme. Pêro ci ke qese ameme, waxto ke Xarpêt de Atatürk û, yanî ta belgewu de hên kî vano Atatürk û Seyîd Riza ame têhet qesey kerd, Seyîd Riza uza de raştîye vano, vano sima ma ra çi wast ma da. Yanî ama ez nika fam ken ke derdê to ne çekî, ne esker o, ne vergî yo, ne wu, ne nu yo. Derdê to miletê ma wo, tu wazena ke ma werte ra wedardî, tu ma qir bikerî, ma werte ra wedardî. Vano, mi nika fam kerd ke tu derdê to na wo. Belê, ma yenê uca ser o, ma yenê uca ser o. Birêz Husên Çatal, ma sego mi va, 4ê Gulan de, yanî dewlet qerarê operasyon do. O tayê gorê tayê belgeyan, Seyîd Riza 5 aşmê Îlon de waşto şero Erzingan de walî vîno. O uca de ameyo tepiştiş. Yanî heta o waxt çi bi Seyîd Riza û eşîran xo ver da. La Eylul de, Îlon de Seyîd Riza waşt şero walî vîno. Ya heta o waxt çi bi, çira Seyîd Riza wina yo qerar da, no çiqas raşt o hetî tarîya, raşta Seyîd Riza waşto şero walî vîno, wina ameyo tepiştiş. Ez zana no derheq de cigêrayîş to estî, kerem ke. Ora ravêr çîyo de kilmek vacî, nika 4ê Gulone de ke oxto ke na qerar guret cênê, ora tepîya hemen 8ê Gulone de Fevzi Çakmak sono Elazığ. Elazığ de Alpdoğan de eskeru de yeno têlewe. Uza de plan pîya qesey kenî. Uza de mano, peydona cêreno ra yeno. Nika Seyîd, Sey Riza, yanî eminê belgeunê Genelkurmay de vanê ke ma tespît kerd, 9ê Îlone de haw koyê Tuzik der o, wazenê koyê Tuzik de dormê Seyîd Rizayî bicêrê, uza ya bikisê ya pey cêrê. Ama belgeunê Genelkurmay de nusnenê vanê ke 10ê Îlone de Pirdê Erzingonî de, Erzingon ra zaf dûr nîyo, uza girotê pê. Ya kî î vanê ama teslîm bî, ça şî uza, acaba şî ke valî de qesey kero, şî teslîm bo, ya kî waşt şêro dugela de bîne, ma, yanî mi gore, gomanê mi yo ke ma, yanî nêşkînmî tam vacimî şî teslîm bî, ya kî şî waşt qesey bikero, ya kî waşt şêro dugela de bîne. Ora ravêr çi bî, Dersim de pîlê Dersim pêro guretê pey. Elazığ de kerdê hepis. Şahan Axa kişto, Alîşer Axa, Alîşer Beg kişto. Qirkerdene, yanî kokê miletê Dersim xeylê ravêr berdo. İsmet İnönü kî xora parlamento de vano ya, vano ma kutmê Dersim, her ca, her vadî, her dewe, her mağara, her bir, her gelî de ma îndî daha ma estmê. Ma çiton ke şikînmê Ankara de rehet rehet bifetelîmê, ewro Dersim de kî şikînmê bifetelîmê. Na ra tepîya ma do îslahat, îslah bikermê. Yanî asîmîlasyon. Asîmîlasyon, asîmîlasyonê Dersim bikermê, îslah bikermê. Ama Mustafa Kemal, Fevzi Çakmak nî qebul nêkenê. Nî qebul nêkenê. Dolmabahçe de yenê têlewe, İsmet İnönü görev ra cênê, hurînda de Celal Bayar kenê serê, kenê başbakan. Îşte wazena çi vacî? Ya. Wazena çi vacî? Yanî mesela 1925 de zî Fethi Okyar verî serokwezîr o. Fethi Okyar eynî sey İsmet İnönü vano ki yanî hende zulüm, hende qetlîam, hende çî şart nîyo. Ma binêna nemir bi, Mustafa Kemal ey wezîfe ra geno, İsmet İnönü ano, bi İsmet İnönü heme plananê xwu beno sere, bi İsmet İnönü ew qetlîaman ramneno. Û 38 de zî İsmet İnönü binêna nemir o, niwazeno zaf wina qetlîamo gird bibo. Nê, nê, 37, 37, 37, 37, tabî, 37, tabî, 37. O İsmet, Mustafa Kemal İsmet İnönü geno, Celal Bayar ano, o bi her çî xwu dano Celal Bayar kerden. O ancî zî, yanî çepgirî Tirkîye, tayê Dêrsimicî ma, tayê şarê ma vano Mustafa Kemal baş o, haya Mustafa Kemal nê çînan ra çînê bî, Celal Bayar kerda. Kerem ke. Seke nika, yanî vat, na dewlete heqîqeta xo, ma heqîqeta dewlete qebul kerda, heqîqetê Dersim qebul nêkerd. Çik ra nêkerd, yanî no miletê ma qir kerd. Kişt, surgûn kerd, qir kerd, kok ard. Xof, ters kerd zerrê miletê ma. Milet tersa ke heqîqetu biyaro zon. Yanî en qewetin kam o? Mustafa Kemal o. Qewetin o bîn kam o? Fevzi Çakmak o. Nî dêmine rê vat ke Nîne ma qir nêkerdîme. Halbukî, halbukî eke mordem ke belgeunê dewleta Tirk de şekero, uza de vêneno. Ez çî vajî, mesela, na çarê Gulone de qerar ke guret, vanê ke nu binê, o oxt Mustafa Kemal be Fevzi Çakmak ra nî kontrol kenê. Binê kontrolê dîne de nî qerar cenê. Jü kî hemen ora tepîya Fevzi Çakmak sono Elazığ. 8ê Gulone de Elazığ der o. Uza der o. Peydona 38 de, 38 de unca uza o. Mustafa Kemal se keno? Mustafa Kemal 1ê Qasime de, parlamento de Tirkîya de vano ke ma ju mufetîşlîk, qanunê mufetîşlîk vetî serê Dersim ser. Nika no mufetîşlîk na Dersim hal keno. Çêna Mustafa Kemal pîlot a, Dersim bombe kena, îzne Mustafa Kemal dano. İsmet İnönü yeno vano ke ma îndî da Dersim îyê ke xu vecîyay dewlete ver, ma î pêro guret pey, kutmê Dersim, her ca de estmê, îndî da bes o, na ra tepîya asîmîle bikermê. Mustafa Kemal İsmet İnönü görev ra ceno, Celal Bayar ano görev. Peydona 38 de, 38 de vanê ke Doğu manevrası, Doğu manevrası 40 hazar esker na manevra de estî. Na manevra, planê na manevra Dolmabahçe de virazenê. Xona Mustafa Kemal nêwes o ama cile de nîyo, aqilê xo sere der o, tey qesey kenê, plan virazenê. Fevzi Çakmak sono Dersim, Dersim de na manevra ke viraşte, vanê ke ma na manevra virazenîme ke Dersim pak kermê, manevra ke xelesnê, 30 Ağustos de, 30 Ağustos de roza Zafer Bayramı ju geçiş töreni Elazığ de virazenê. Na geçiş töreni ra tepîya Mustafa Kemal ê komutanê ke Dersim de görev kerdo, ju saata zerne ci rê rusneno, madalyawur rusneno eskeru, telgraf wenceno Fevzi Çakmak, îrê î pîroz keno, vano ke sima zaf çîyo de rind kerdo, yanî zaferê sima xêrlî bo. Jü kî çîyêna vacî, oxto ke Seyîd Riza yesir cenê, İsmet İnönü, Şükrü Kaya, Alpdoğan rê pîroz kenê, vanê tu karo de girs kerd, karo de pîl kerd. Mustafa Kemalî kî, Mustafa Kemalî kî hukmat rê pîroz keno. Vano ke sima karo de rind kerdo, Seyîd Riza guroto pey, yesir guroto. Yanî kam ke vano xebera Mustafa Kemal çin a, nu raşt nîyo, jü kî peydona yenme uza kî 14ê Qasime de, 14ê Qasime de peroz ra tepîya Mustafa Kemal sono Elazığ. Elazığ de Seyîd Rizayî ano lingonê xo, wazeno ke Seyîd Riza teslîm bo, Seyîd Riza teslîm nêbeno. Uza de yanî, uza yenme uza. Yanî Mustafa Kemal, Mustafa Kemal her çi ra xebera o esta, her çi ra xebera o esta. Kam ke vano Mustafa Kemal xebera o çin a, nu raşt nîyo. Yanî na, nu zurê dewlete wo. Belê, belê. Eyvallah. Belê. Tabî. Yanî, tabî Mustafa Kemal çi de Trabzon de, muze de resim esto, yanî harîta de, cuwa ver Dêrsim de operasyon sinî bibo, o bi xo harîta ser o plan keno, planan ramîyajneno, o fotografî Trabzon de muze de esto, seke tu va, kêna xo şina Dêrsim bomba kena, gêrena a yena Ankara, kêna xo pîroz keno, madalya dono kênay xo, kêna xo çî bîn zî estî tabî. Belê, kek Mehmet, na ma zanî ke wextê Osmanlîyan zî de kurdan sare wedarto çend ray. Yanî sare wedartiş tabî ke meşrû yo, yanî çira meşrû yo? Seke tu va Tanzîmata pê Osmanlî waşto yo newe, yo dewleta merkezî bo. O cuwa ver iz ma zanî kî mîrê kurdan otonom bî, yanî xo ser bî, xo îdare kerdênî. Osmanlî waştî ki no otonomî binate ra wedaro, heme kurdan bigiro binê kontrolê xo. Tabî kurdan zî verba nê sare wedarto. Û awa serekê kurdan amê tepiştiş la amê surgûnkerdiş zafeyîn. Ma vînenî ki cumhurîyet de heme serekê kurdan amê dardekerdiş. Erê. No mentalîte, wazenî binê behsê no mentalîte. Ka, heya, wexto ke, yanî wextê dulgerê dewleta Tirkîye de çîyo de ke sifte ame werte nawo. Yanî wexto Osmanîyo de mîrûnê ma wexto ke sare dard we, Osmanî vênda ci dêne ya kî qol estêne ser, vatêne ke sima çi wazenê, ya vergî uza ra nêguretêne, ya esker nêguretêne, ya kî ta cayê înu ra ewk kerdêne. Mesele hal kerdêne. Yanî kam ke sare wedardo, dardo we, ey qir nêkerdêne, ey darde nêkerdêne. Ama wextê dulgera Tirku de no çî, no bî qeyde, vake ke na ra tepîya kam ke sare dard we, kam ke ma ra îtîqat nêkerd, ma yînu darde keme. Mîsal çik o? Mîsal Şêx Seîd o. Yanî Qoçgirîye ra, Qoçgirî de kî hona dulger nêbîye, hona kongre bîye. Sarê ma a ra vatêne Kongre Ankara. Yanî hukmat nêvatêne, kongre vatêne. O waxt bîle Mustafa Kemal û olvozunê ey qol est serê Qoçgirî, Dêsim, Qoçgirî o waxt kî zerrê Dêsim der a. Uza ke çi bî, çi nêbî, kerd têwerte. Yanî milet qir kerd, çi ke destûnê de bi ci ra guret, yağma kerd yanî. Nika na îşî dewro se kerd? Îşî dewro Şengal de se kerd? O waxt Topal Nurî Qoçgirî de aye kerd. Yanî domonê ma, qizê ma, pîlê ma, kam ke kot destûnê min têde qir kerd. Wexto ke Komara Tirk, dewleta Tirk ame ava kerdiş, ura tepîya kî Şêx Seîd ewk de, Diyarbekir de darde kerd. Ura çîyo de muhîm esto, Hasan Hayrî çeverê meclîs de darde kerd. Hasan Hayrî sare wederd naybi, yanî dua nêkerdbi, hên mualif bi ama tahamulê ey bîle nêkerd. Vake ke tu kincunê kirdu kena pay yena meclîs. Ura eve ke eve xo vato, sima qey eve kincunê xo nînê, sima qey jê kirdu pay nêkenê falan. Ama pêyo ci sa vato, Mustafa Kemal nayînu ra sa vato, vato ke nî dulgera Tirkî qebul nêkenê, nî ma sava me ey qewul nêbî, sewa ey qewul nêbî, coka Hasan Hayrî, tu yardimîya Şêx Seîd kerda, tu hevala Şêx Seîd a, tu wazena ke Kurdistan ava bikerê, Hasan Hayrî kî darde kerd. Wextê Dêsim de kî dulgera Tirk nîya kerd, çike, yanî eger ke Sey Riza, yê bîn, Findiq Axa, Sey Husên yê bîn darde kerd, na mantalîta, mantalîta wa newe ya, nî vanê ke na ra tepîya, ege ma hedefê ma dulgera Tirk û miletê Tirk ava bikerîme, gereke zewna kes wertê Tirkîye de nêmano. Ewk vato ya Adalet Bakanı yînu, na dewlete dewleta Tirkin a, îta Tirk tîjînê, îta namê îta Tirkîye, zewna bîn gereke şanê Tirku vê. Kam ke şanê Tirku nêbeno, ma yîne têdine qir keme, werte ra dame we. Yanî dardekerdisê Kirdu, dardekerdisê Sey Rizay zu mantalîte ra vejîna yena. A mantalîta kî sewa miletê Tirk, mileto bîno, mileto Kird û Kirmanc gereke wedardê, werte ra wedardê, na mantalîte uza ra vejîna yena. Na qayde ura tepîya vurnîya ra, êndî Kirdu darde kenê, qir kenê, werte ra danê we. Belê, spas kena. Kek Selîm, tu behsê Tuncelî qanûnî muhakemekerdişî Seyîd Rizayî de falan sinî amo tetbîqkerdiş, behsê ay kerdêne, ma qalê to birna. Wazenî binê na behsê hetê huqûqî ra muhakemekerdişê Seyîd Riza û embazanê ay bikerî. Ya tabî, mehkema kerdiş merdimi vaco çend ca dir o. Belê, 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 tabî, yanî. Yanî, nîmen ama mecbur ma gi vacê mehkema û mehkema kerdiş çi, esê xwu de, yanî, ti dî huqûq yo xwu mîyon de yo nîzamê yî esta, yo sîstemê huqûq esta. Huqûq mîyon de xwu ser o zî muhakeme huqûqî esto, yanî enê zî yo beşa taybet a, heme huqûq sîstemî heme dewleton de esta. Uca de sinî merdimî, yanî huqûq sinî tatbîq keno, mehkema, sîstemê mehkema sinî xebitîyena, hakim, dozger, yanî savcî û sucdar û pawitiş, mudafaa û sucon gore, suco giran, nê pîyere uca de o muhakeme, usulû qanûnî, huqûqî zîyade uca de belî. No çerçeve de ti bunî ey ra vatiş mehkeme û mehkeme kerdiş zaf xerîb, yanî merdim komîk yo çî ama heme mehkeme kerdiş yînî, yanî roc saetûn o, saet o. Yanî tepişteyîn ra, Seyîd Riza û embazanê ey tepişteyîn ra bigere, Xarpêt ardiş yînî, mehkeme kerdiş yînî û îdam kerdiş yînî teqrîben yo roc, di rocî ama mehkeme salonu de bi xwu cover heme qerar bêlû. Yanî kam rê çi qerar bidî, çend keso îdam bikirî, çend kesan rê cezaw giran bidî, çend kesan cezê surgun bidî, çend keso sewbîna sinî mintiqa ra dûrvetiş, nê pîyer tek tek ser o bêlû û fezlekê yînî cover hazir bîyo, tinya cê îmzay mendo. Û wexto yen mehkeme, mehkeme de tabî ti vaj nivajî tay merdim vicînî. Yanî her sîstem de, yanî hakim îtiraz keno ya na, vano no usulo mehkeme kerdişî vîcdan yî qebul nêkeno, xwu wazeno ke wazîfe ra peyser banco, mecbur bin qebul kenê, rende yî yena anî. Û wexto onî salon zî mehkema, yanî heq pawitiş çin yo. Tek tek ra pers kirî, heta venda ci bidî, tu dî vendinî, tirkî von sanık, kunî yî wonenî, filan filan, laj filan kes, filan ca ra, filan tarîxê de amo dinya, no suc yo, no çîk wina yanî çin î tabî salonê mehkeme de. Tinya name kinî û kerdî kategorî. Eyg îdam, eynik cezaw giran o, eyg nê surginî, eynik se bikir, ona nê kategorî gore nameyîn vato û yanî mîyanî eyg mehkema de, eyg tirkî zanî çend kesî, yanî kes tirkî zî nizono, û kirmanckî û kurmancî, yanî zazakî û kurmancî, wexto qerar wonîyeno, yanî zaf tu dî trajîkî yo çî yo, tede çekuyê, yanî kelîmeyê îdam nivîyerena. Û pîyerî zî wexto ey mehkema de pawe goş nonê qerarî wendiş, îdamê qerarî, qeraran de eceba îdam tede vîyeren, nivîyeren, eya kelîme pîyer zonî. Tabî îdam tirkî nîya, zonî fariskî û zono bîn ra bo, kirdkî zî yo. Û mecbura îdam vonî, pawe eceba kelîme îdam vêrena, nivîyerena. Tabî hîrendê îdamî de kelîmeyê çekuyan bîno xebetnenî, îdam tede nivîyeren. Na rey yo findi, yo giran de, yo welwele kuenî mîyonî, taynî bi kirmanckî, taynî bi kurmanckî vanî. Vanî îdam tune, îdam tune, vanî îdam çin o, îdam çin o, yanî yo çîz viraz na mehkeme de. Û ey ra, yanî sek sered mi va, nê pîyerî zî qanûnî Tuncelî de teferuatî bêlû û eyg amê mehkeme heyetî, ona yo mehkema heyetî yo esasî duzgin zî çin yo. Û enî pîyerî zî tayîn bî. Tirkî von atama, atama bî. Û Ankara ra dîrek, Ankara ra çîyo mo. Û tayn dîrek îrtîbat yin Ankara, İsmet İnönü û wezîrê, tayn wezîron de esto. Taynî zî çî xo gure onî. Û yo şo anî meydanî xelî de, buğday meydanî de elektrîk çin ya, uca pê trakter û pê makînona meydon kenî roşnê û grup grup cîya cîya venda ci don onî îdame. Yanî eger kuen beşime ez vacî, ma yew çî tepşînî, yew laceko Rom, ma vacî aşik fehm bibo Rom, ku biyero sehpa bin lingayîn ra bonco. Ma wazen cuwa pê behsê ay kenî. Ez eynî şîrî, yanî o wext ez, Îhsan Sabrî Çağlayangil ti zanî hatiratanê xo de, yanî bi teferruat no îdamkerdiş vano. Ma behsê ay kenî. Yanî ez o wext ez kilm bibirnî, yanî muhakeme de huquqo ge est û ey goren îzin nişî, yanî huquqo ge Tirkîya de carî û yanî yürürlük to ey gore nişî, xususî özel, taybet o huquqê xo ey sömürge valîsî û ey sömürge uca zî eynî şekilde tatbîq kerdo û zaf teferruatî zî tede çin î. Yanî ma vacî sey ey mehkemê Şarq Îstîqlal ê Diyarbekî taynî ma dest de zabit îstê, fezleke îstê, tayn kunye îstê, çi îstê, nê Xarpêtî ê Dêrsim, Seyîd Riza embazû yin de no het ra zaf belge, çî wesîqe winayenê zî zaf niverdê, bi zaneyîşî niwaşto ke bimanî. Ey ra yanî mehkemekerdişîn û îdamkerdişîn hem huquqîn tamamen sîyasî yo. Yanî û bi qerarê sîyasî omo tatbîqkerdiş. Belê, belê birêz Husên, ez ma zanê na nê demanê peyînan de tay belgê amê werte, yanî gorê nayê belgeyan Mustafa Kemal Xarpêt de, nizdî Xarpêt de îstasyona Yol Çatî de vinderto. Seyîd Riza hepisxane ra girewto, bi jîp berdo uca. Seyîd Riza û îşte Mustafa Kemal uca de qisey kerdo. Seke birêz Mehmet Gül zî va, min zî cuwa ver va. Binatê înan de vanê Mustafa Kemal Seyîd Rizayî ra vato, efê xo biwaze, ma to ef kenî, ey zî vato, ez efê xo niwazena. Yanî na mesela, ez wazena ti ser xebitîyayî zî, bi teferruat ma rê behsê na mesela bikirî. Nika ora ravêr eke musade dana, ez na mahkeme ser tenê çî vajî. Tabî, tabî, tabî. Mi o oxt, yanî oxt 37, 38 na mahkeme ra ravêrî, mi qestê Tirkû sae kerdî. Yanî serê mehkemeyî de tawa esto, tawa nusno, çi nusno, çi vato, nu mehkeme çiton bîyo, mi qestê sae kerd, xeylê belgeyî mi dî, yanî xeylê xeber mi uza de nî qestê Tirkû de dî. Mehkeme, birêz Selîmî kî vat, yanî huquq çin o. Yanî çîyênen çin o. Îddianame nêdanê ci, avukatê xo çin ê, nêşkînê mudafaa bikerê, nêşkînê jubîn de qesey bikerê, qesey bikerê, çîyo nîyanen çin o. Nêşkînê saadû biwazê. Yanî qe jû haqa û çin a. Qe jû haqa û çin a, dana are kenê mehkeme. Nîyetê mehkemeyî mi gore wazenê ke pîlonê Dêrsim pêro teslîm bicêrê. Ama nî mehkeme de nêşkînê pîlonê Dêrsim teslîm bicêrê. Mi jû, nika mehkeme nî qestonê Tirkû de vanê ke ravêr di mehkemeyî benê ya, kenê ya. Di te mehkemeyî estê. Ravêr 20 tenê, nî rê vanê ke Mehkeme Garbî Dersim. Yanî na mehkeme de Seyîd Riza esto, lazê xo Uşên esto, pêro pîya 20 tenî. Mehkeme dînî kî yê mehkeme Şarq Dersimî yo. O kî 15 asme de en duruşma verên 15 asme peroz ra ravêra. A roze î mehkeme kenê ya, peydona cemê son 15 asme de, yanî ez qestê Tirkû de çi nusno, î sima rê bîyar zon. Cemê son ni di mehkemû kenê jû. Kenê jû, o oxt 53 teyn mordem mehkeme der ê. Mehkeme der ê. Peydona ponc tenû da, ponc tenû anî, toplam 58 teyn ser o mehkeme kenê ya. Ser o mehkeme kenê ya. Savcîyê na mehkeme namê xo Hatemî Şahanoğlu yo. Şahanoğlu yo. Be xo ta vanê Tokat ra o, ta vanê Amasya ra o. Mehkeme, heyetê mehkeme kî hîrê tenê, hîrê tenê ve başkanê mehkeme, namê başkanê hekimî kî rojnamê Tirkû de Cemîl vêreno ra. Yanî vêreno ra. Uza de çi esto? Nika ma vanîme ya, vanê ke Seyîd Riza îne îdam ke do, keş fam nêkerdo. Î serî kî, yenîme uzay serî kî, ama ez çîyê vacî? Seyîd Riza ke teslîm cenê, esir cenê, Erzingon ra benê Elazığ. 30 ten esker estê, nî eskerû, refeqatê nî eskerû de benê Elazığ. Qezeta Tirkû Cumhuriyete jû xebere esta. Na xebere de qezetecî şîyo şofer de qesey kerdo. Şofero ke a makîna ramita, î de qesey kerdo û vano ke ma kutme ra ra şîme, Sey Rizayî rê vatbi ke ma tu benme lewa, benme Ankara, tu Mustafa Kemal de qesey kena. Ma ke reştme Malatya, î dar û dor nas kerd, fam kerd ke ma î nêbenme Ankara, ma benme, vat ke tu sima mi benê Elazığ. Mordem nîya soz dano, mordem nîya sozê xo ceno, zaf tirkî qesey kerd, tirkîyê xo zaf pak bî. Yanî na rojname de namê nî şoförî kî esto. Belê. Kotî ra o kî esto. Peydona benê emin mehkeme de kî, mehkeme de kî mesela Sey Rizayî ra pers kenê. Rojname Tirkû gore von. Rojname Tirkû gore. Qezete Tirkû gore von. Belê, yanî gorê zanayê min rayîrê Erzingan Malatya ra nişino Xarpêt. Gelo o wext Malatya ra şinî rayîrê Erzingan şinî Xarpêt? Nê, nê. Nika Sey Riza Koyê Tuzik der o. Koyê Tuzik ra sono duzê Erzingon. Duzê Erzingon Firat esto. Wertê Erzingon ra Firat vêreno ra. Sono lewê Firat, pird de ra esker estî, esker ci ra pers kenê, tu kam a? Kamîya xo nêvano, namê xo nêvano. Vile de jû durbîne vênenî, a durbîne ser de, durbîne şema, yanî qezete Tirkû de nîya nusno, şema, na durbîne marka xo, marka Zeiss ya, na durbîne ser o jû ya nusne esto. Û vay, û nusne nîya o. Na durbîne xeleta ma wa, ma na xelete da pîlê Abasû Sey Rizayî. Esker nî waneno, ora tepîya fam kenê ke nû Sey Riza o, xebere danê valî, xebere danê Erzingon, Erzingon ra esker yenê, benê, emê qonaxê valî Erzingon. O qonaxê valî de min esto, üçüncü ordu, komutanê üçüncü ordu yeno uza, emniyet müdürü yeno uza, valî yeno uza, uza de tey qesey kenê, ci rê vanê ke ma tu rusnenmê Ankara, tu rusnenmê lewê Mustafa Kemal. Belê. Hîn kunê ra ra, serê Dersim ser nêbenê Elaziz, Cêrenê ra Malatya ser ra benê Elazığ. Yanî belka vanê ke belî nêbeno, Kirmanc yenê, ma dest ra cenê. 30 ten esker. Belê, o rayîrê Dêrsim, yanî nişkenê qorî kirî, zaf, ma vaj, çi nîyo, emnîyet nîyo. Tabî, emnîyet nîyo. Tabî, emnîyet nîyo, emnîyet nîyo. Yanî hata wexto ke Seyîd Rizayî cenê pey, rozname Tirkû de vanê, vanê ke, yanî nu Seyîd Riza çiton Dêrsim ra şikîya vêca? Ma dar dor guroto, her ca guroto, nu çiton vêca? Raa ke Seyîd Riza Dêrsim ra vêcîna, ay zaf îlgînç a. Dewe Tirkû estê. Pêsê Koyê Munzur de. Uza de kontrol hîn zaf giron nîyê, berz nîyê. Seyîd Riza uza ra yeno war. Belê. Yanî tavanê ke Pirdê Mutî de giroto pey, Pirdê Mutî de nîyo. Pirdê Erzingon de cenê pey. Erzingon a kî 10-15 kîlometre dûr yo. Yanî duz Erzingon der o. Uza der o, Malatya ser ra benê Elazığ. Belê. Benê Elazığ. Uza de qesete Tirkû de vanê ke, çar roj, çar roj îfade Seyîd Rizayî guroto. Yanî savcî çar roj guroto, hata çîyê esto vanê ke, eke Seyîd Riza îfade cênê, ora tepîya, adlîye ra ke vezenê tever, Seyîd Riza meydon de milet esto, wazeno ke qesey kero, nêverdanê qesey kero. Peydana no mehkeme de, mehkeme 9ê Qasime de, yanî en, nê, pardon, pardon, 10ê Ekim de, 10ê Ekim de qestê Tirkû gore duruşma verena. En duruşma peyêne kî 9ê Qasim der a. Belê. Qesete Tirkû de xeber estê, na xeberu de mesela Sey Rizayî vanê ki, vanê, îşte îddianame de esta, îddianame de vanê ke tu îsyan kerdo. Sa vana Sey Riza, unca yanî qesete Tirkû gore von, ez çîyo ke îta von, qesete Tirkû gore, vano ke ma îsyan nêkerd, çîyo nîyanên çin o, eke xeletîye ke esta, îspat kerê. Yanî cêrenê ra ci vanê ke Ermenî amê lewê tu, nîrê sa vana, Sey Riza vano ke, îyê ke sima vanê, yanî sima vanê Ermenî ama îta, nî, miletî, emin, Topal Timurlenk ra nat îta o. Yani Topal Timurlenk'ten beri burada yaşıyorlar diyor. Belê. Şimdi, jü kî mesela çîyo de bîn esto, qesete Tirkû de ci ra pers kerê. Vano ke yanî kamîya xo vaze. Kama tu, ma û pîyê tu kam o? Hı? Sey Riza ra pers kerê, Sey Riza vano. Namê mi Sey Riza o, pîyê mi Îbrahîm o, maa mi Xetîca wa, Xetîca wa. Ez îşte 80 serrî yo, 80 serrî yo, îşte reçber o, wano şikûn biwanî, şikûn binusnî, okur yazarım, okur yazarım vano. Jü kî hakim ci ra pers keno, vano, domonê tu estê? Vano ke ça pers kena domonê mi? Domonê mi pers meke vano. Tabî hakim sono ser, vano ke tu mecbur o. Mecbur to do domonê tu estê çinê, nîne vaze. Yanî nî şeke ez unca îta von, nî pêro roj qesete Tirkû de estê. Belê, belê. Tirkû de estê. Sey Riza vano ke ça pers kena? Pêro şî, teyna Wuşen mend. Yanî teyna nu mend vano. Belê. Wuşen Muskino vano ke teyna nu mend. Nika uza de çîyêk vacî, unca rojname Tirkû de çî esto, Wuşen beno dirbetin. Bombe kenê, beno dirbetin. Eke beno dirbetin, ora tepîya sono Elaziz, Elaziz de tedavîyê xo keno. Tedavî ra tepîya cêreno ra sono lewê maa xo, sono lewê Elîf Xatune. Elîf Xatune, Sey Riza ke yesir guret, ora tepîya 24ê Îlone de, qesete Tirkû gore sonê cênê pey anê, yanî tevkîf kenê. Peki Elîf Xatun kamca de manena o waxt? He? Elîf Xatun o waxt kamca de manena? Elîf Xatune o waxt emin de nêmanena. Yanî kote manena nêzanon ama dewa xo der a. Elîf Xatune çena Diyab Axa ya. Çena Diyab Axa ya. Seyîd Rizayî de ca bîya, ca bîya, ora ravêr xo ra Bese kişta, o qirk Bese kişte, Sey Hesen, Bese, domonê Bese, xanima Sey Hesen, domonê Sey Hesen, pêro, 30 tên jû zade kişte qir kerdê. Te nika Wuşenik sono lewê maa xo de maneno. Lewê maa xo de maneno, qerar cênê, 24ê Îlone de, 24ê Îlone de sonê Wuşen cênê pey anê kenê hepis. Kenê hepis, peydona kenê mehkeme fînê dare. Yanî hata o waxt Wuşen nêfetelînê. Wuşen xo nêdareno. Wuşen çê der o. Yeno Elazığ, Elazığ de tedavî beno, tedavî ra tepîya tekino sono, sono dewa xo, yanî sono cao ke mano, sono uza. Ama sono uza ra cênê pey, anê kenê mehkeme, peydona fînê dare. Fînê dare. Nika çîyê esto, na 9ê Qasime de rojname Tirkû gore en duruşma peyêne 9ê Qasim de virajina. Virajina. Uza de xeber estê qezete Tirkû de, î qezetu de vanê ke îşte duruşma peyêne dîye, roza 15ê Qasim de mehkeme qerarê o keno eskera. Yanî roza ke fînê dare, a roze qoya no mehkeme qerarê o keno eskera. Ama no qerar eskera, xora nêbeno eskera, Sey Rizayî be ses albozonê dey ra fînê dare. Yanî hawt tenu fînê dare. Nika ez îta de çîyê vacî? Ez îna, emîn înam nêkon. Yanî Çağlayangil vano ya, ma mehkeme viraştî, îne fam nêkerd, nêzon çi kerd. No mi gore zur o. Gumanê mi gore zur o. Eke Sey Riza be xo vano ke ez wendox o, ez nusnox o. Şofer vano ke Sey Riza zaf tirkî pak qesey kerd. Sabiha Gökçege sona Sey Rizayî hepis de vênena, tey tirkî qesey kena. Sey Riza be xo vano ke ez wendox o. Sey Riza ke ev oxto ke çê Sey Rizayî bombe kenê, çê Sey Rizayî de kitabû vênenê. Na wertê nê kitabû de Fasikî esto, kitabê şuarû estê, kitabê şîîrû estê. Hata wertê nê kitabû de jû ferheng esto, ferhengê almankî esto, ferhengê almankî esto. Nî ferhengî kî, yanî cênê, peydona benê Ankara de mektebê polîş ke kerdîya, uza de sergî virazenê. Û sergî de, yanî çîyê Sey Rizayî uza de muskinê. Vanê îşte nêzon çi esto, nêzon. Yanî Sey Riza, Sey Riza tirkî zaneno. Sey Riza tirkî zaneno. Sey Riza wendox o. Sey Riza zaf mordemo de baqil o. Yanî cewabono ke dano, mordem î gore, yanî î gore şekeno, yanî hîn emîn nîyo. Nika ez uza de çîyê vaz, ça Çağlayangil zur keno? Şeke vano ke ma jû pelga tale arde, na pelga tale ma Emîn nêvat ke, Alpdoğan nêvat ke îmza ke. Pelga tale. Belê. Pelga tale. Nika ma ke nameyê Alpdoğan ke binusnenê, Alpdoğanî fîtêne dare. Ha, belê. Ama heto bîn ra kî sa vano, vano ke ma elektrîk çinê bî, ma mehkeme kerd, mehkeme ra, mehkeme me ke kerdî, tu ke qerar guroto, ça qerarê mehkeme Alpdoğan îmza nêkeno, pelga tale îmza keno. Îmza keno, belê. Înka îta mordim çîyê pers kero? Ez çîyê vaj? Mustafa Kemal, Mustafa Kemal 12ê Qasim de Ankara ra vecîno. Trena Sipî ra vecîno, kuno ra ra. Kuno ra ra. Vanê sono Doğu, seyahatê Doğu virazeno. Mordim o do çîyê pers kero? Ça o oxt vecîno ra ra? Ça oxt vecîno ra? Şimdi nika Mustafa Kemal ke kuno ra ra, sono kotî va şêro, çi oxt vecîyo, kuto ra ra? Çi oxt reşto suke, çi oxt amo, çi oxt a suke ra vecîyo, yanî dakikası dakikasına va, emin, qesete Tirkû de esto. Mesela Ankara ra 10 Kasime de, saate 17:50 de vecîno. Ora tepîya wanên mi qestû de, nêzon îşte saate mi na ser jû makalek nusnê, qesete Tirkû ra mi gurete, saate çendîne de reseno Sivas. Sivas de çiqa manno? Çi oxt Sivas ra vecîno? No pêro nusno. Çi oxt reşto Malatya? 14 asme Qasim de saate 1ine de reseno Malatya. Saate 2ine ra 10 deqey vêrene ra Malatya ra vecîno, vanê ke sono, vecîyo, tek şîyo. Belê. Ora tepîya rojname Tirkû de xeber estê, vanê ke Mustafa Kemal Yolçatı de 3 saat mend, tekit şî. Ama îta de çîyo de xerîb esto. Çîyo de xerîb esto. No çik o, îlk vacime, Malatya ra çi oxt vecîno, î zanenme. Ankara ra çi oxt vecîno, î zanenme. Çi oxt reseno ci, î zanenme. Teyna Elazığ nêzanme. Çi oxt reseno Elazığ? Çi oxt Elazığ ra vecîno? No çin o. Jû kî, qe kes, yanî mevazo. Mustafa Kemal Ankara ra vecîno, sono kot, no programê xo esto. Program gore o do 14 Qasim de şero suka Elazığ. Elazığ de hazırlığıye kerda. Bayraq fîte dare, taq fîte dare, xalî fîte kerde, xalî fîte de, kerde ra. Her hazırlığıye kerda, suka Elazığ, pîlê Elazığ, esker, valî, pêro a roze Mustafa Kemal Elazığ de beklemîs kenê. Beklemîs kenê ke bêro. Ama a roze nêsono Elazığ. Nêsono Elazığ. Roze 20 saate. Hatta çi vacî? 24 saat. 24 saat Mustafa Kemal ser ra xeber çinê. Xeber çinê. Yanî 14 ra hata 15 Qasim saate 2ine 10 deqey ke vêrenê ra serê Mustafa Kemal de xeberû nêkenê. Dewlet, qesete Tirkûn xeberû nêvirazenê. Teyna vanê ke ama Yolçatı, 3 saat mend, tekit şî. Şî kotî? Çin o. Key şî? Çin o. Key ama Yolçatı? Çin o. Ke çîyê vacî, Mustafa Kemal her çî, ser her çî vanê. Roza bîne 15 asma Qasim de vanê ke perroz reseno Gölçük Gölü. Sultan Hazar Gölü. Yanî Baba Hazar Gölü. Evet. Ya. Perroz reseno uza, uza de vêneno, vano zaf qayîl beno, tirene vindena, tirene ra yenê war, dormê na gol de fetelînê, nonê xo yê perroj wenê, ora tepîya saate sonê Maden, 2ine 10 deqey vêrenê ra resenê Maden. Maden de manno, sonde kî sono Diyarbekir. Diyarbekir rojname de çi esto? A, Cumhuriyete kî vana, Yeni Asırı kî vana, Kurun, nî, qesete Kurun de kî çi esto? Vanê ke Mustafa Kemal sewe raa ra mendo. Yanî raa ra verna ra. Ya na senî raa wa? Kotî vineto? Tirene kotî vineta? Nu çin o. Jû kî ora tepîya Mustafa Kemal be Celal Bayar ra, eke cêrene ra yenê Ankara, î kî vacî Mustafa Kemal ke Ankara ra vecîno, lewe de Celal Bayar esto, o zaman başbakan o, İsmet İnönü nîyo. İsmet İnönü ora ravêr guroto. Belê. Şükrü Kaya esto lewe de, Ali Çetinkaya esto, yanî jû kî Mustafa Kemal, artık yê ke yê îstîxbaratî, yê mordemê xo yê ke non pozenê, ci rê çi pozenê, tirene de î bînî kî estê. Ama nî çar ten estê. Mustafa Kemal, Bayar, Şükrü Kaya, Ali Çetinkaya. Nî a tirene der ê. Pêro pîya Ankara ra vecînê, pêro pîya sonê, Diyarbakır, Diyarbakır ra cêrene ra yenê Elazığ 17ê Kasım de, ora tepîya sono Pertege, Pertege de pirdê Singöç keno ya, tekino sonê. Sonê Ankara, Ankara de ci ra pers kenê. Ulus Gazetesi ci ra pers kena. Vanê ke, yanî sima şî uza, seyahat de, yanî întîba sima çik bî, îne ma rê binusne. Ne Mustafa Kemal Elazığ ra qal keno. Na 3 saet pek, yanî nêvano ke ma 3 saet şîme uza. Ni çin o. Ne kî Celal Bayar vano. Nika çi esto? 14ê Kasım de, saete 2 ra 10 deqeyî vêrene ra Malatya ra vecîno, sono Yolçatı. Na trene saete de 50 kîlometre raa cêna. Mi, ez na kotî ra zanon, mi rojname Tirkû de gazetecî vanê ke trene zaf yawas a. Yanî 50 kîlometre raa cêna. Xeylê, yanî nêşkînmê herbî şêrmê ravêr, uza ra zanon. Gölcük Gölü, Gölcük Gölü. Vacime ke 3 saet mend, Yolçatı de. Vecîya ra tekit şî. 2 ra, saete 2 de Malatya de vecîya. 2 saet şêro Elazığ, 3 saet uza bimano. 7ine de, 8ine de o de Elazığ ra vecîyo. Elazığ ra vecîya, Yolçatı ra ke kute ra ra şîya Hazar Gölü, 40 kîlometre dûrî yo. Yanî peya, nu peya nêşîya. Mordem ke peya şêro, perroz reseno î gol. Yanî, codir Mustafa Kemal a sewe Elazığ de bî. Qerarî kî Mustafa Kemal dayê. Seke Çağlayangil vano, pelga tale îmza kerde Alpdoğan. Çağlayangil jü mufetiş o, ama Alpdoğan terê bakanın o, yetkîyê xo zaf o, sömürge valîsî yo, komutanê uzayî yo, hakimû ceno, hakimû erzeno, savcîyû ceno, savcîyû erzeno, komutanû ceno, komutanû erzeno. Nika ez pers kerî, yanî Çağlayangil mufetiş o, şikîno Alpdoğanî vazo ke na pelga tale îmza kerd. Nî teyna Mustafa Kemal şikîno î rê vazo. Mustafa Kemal, mehkeme çin o, mehkeme çin o. Mehkeme o ke Çağlayangil vano, ez gumon nêkon, mehkeme çin o. Vano ke nêzon elektrik çine bî, nêzon çine bî. Zuro, 58 ten mordem, nu mehkeme sima kot de kerd? Çiton kerd? Çiton kerd? Nika uza de mehkeme çin o, uza de na pelge îmza kerde, nî nameyî kî, nî nameyî kî, î heyeto ke Mustafa Kemal de, îşte Mustafa Kemal o, Celal Bayar o, Şükrü Kaya, nî nameyî îne nusnay. Alpdoğan îne nusnay. Başka ke kes nênusnay. Seyîd Riza vano ez tirkî zanon, şofer vano tirkî zaf rind tirkî zaneno, Sabiha Gökçen'e sona tey tirkî qesey kena, valî de tirkî qesey keno. Ama mehkeme beno, xebera o çin a lazê dey fînê dare, ci rê vano ke saata mi, peronê mi lazê mi de. Çün yanî beno. Yanî Seyîd Rizayî ora ravêr Erzingan de görev gureto. Ey, emine pilonê Tirk, dewleta Tirk de qesey kerdo. Pazarlık kerdo. Kamcî zon de kerdo? Şoför tamam. Madalya, ya madalya gureta, eskerîn kerda, generalîn kerda, o qey tirkî nizona. Tabî yanî, şoför ça zur bikero, vazo ke Seyîd Riza zaf rind tirkî qesey keno. Yanî namê nî şoförî kî esto. Ez nî, mi îkî kon eskera, na eminde. Yanî îta de mehkeme çin o. Mehkeme çin o, mehkeme nêviraşto. Belê, ti vanî Seyîd Riza Mustafa Kemal yewbîn dîyo. Sinî yo çî bîyarto binatare ya. Tabî, tabî. Yanî nika çîyê xo vîr ra mekerîme. Mustafa Kemal esker o. Mustafa Kemal vano ke ez komutano pîl o. Mi na dewlete viraşte. Ez esker o. Wazeno ke dismenê xo î ver de vilê û çewt kero. Yanî alaqê xo nîya wo. Mentalîte xo nîya wa. Mentalîte esker nîya wa. Zodir, û wazeno ke Seyîd Riza bêro verê dey de vile û çewt kero, î ra af biwazo, o kî af keno nêkeno hîç nêzanmê, belkî unca fîtêne dare, unca fîtêne dare, nî wazeno. Çiyê xo vîr ra mekermê, çiyê xo vîr ra mekermê. Esker wazeno ke çiton dismenê xo, yanî dismen, wazeno dismen çiton yeno kiştene, çiton yeno çeku ser nê bivêno. Ez coka guman kon ke Mustafa Kemalî kî mordemo de nîyanên o, a sewe uza bî. Peka îdam kerdena Sey Rizayî dîye, tey şe kerd. Roza bîne Çağlayangil jû raşt, çîyê raşt vano, vano ke mi resm ard day ci, sodir ra day ci, ara kerdene mi day ci, ara kerdene mi day ci. Îlk mi ra pers kerd, vat ke nî çik ê? Eminê nîne estê. Yanî kopyê nîne estê, baskı estê. Îne pêrine, pêrine xirabe bikerê. Destê keş mekuyo, destê qestecûyî mekuyo. Mi vat ke mi xo rê jûyo gureto, eke rozê ke kitabê xo nusnon, yanî bîyografîyê xo nusnon, î resim wazon bicêrmî, vacîya mi de vano. Ma pekî, Çağlayangil, oxto ke Mustafa Kemal ara xo kerde. Kotî ara xo kerde? Çağlayangil kotî nê resim ard day ci? Yanî, naza de Çağlayangilî kî, dewlete kî wazena Mustafa Kemal pak kero. Nê, Mustafa Kemal pak nîyo. Mustafa Kemal na qerarê îdam dano, nameyê îne kî dano nusnene, mehkeme kî mi gore, yanî mi gore mehkeme çin o, eke mehkeme ke bibîyêne, Sey Rizayî zanitêne ke lazê dey Wuşenî kî fîne dare, o waxt nêvatêne ke saeta mi, peronê mi Wuşen der ê. Çin yanî mi gore çin o, jû kî çîyê vacî, jû kî çîyê vacî, belgeunê Genelkurmay de vanê ke hedefa ma de ses ten pîlê Dersim estê. Yanî Genelkurmay belgeleri, Genelkurmay belgeleri Kürt isyanları. İki, dîne de ses ten pîlê Dersim estê. Nî kam ê? Sahan Axa o, vanê xo ra, û kî, î kisenê. Ez wazena na pers kek Mehmet Gül pers bikerî. Wazenê çî vacî, îlave bikerê, ez kek Mehmet Gül pers kena na persî. Tamam, tamam. Nê, nê, yanî, Wuşen vazo, yanî kerdo biqedeno. Wuşen vazo. Tamam, ez mi waşt ez to pers bikerî. Yanî kam amo îdam kerden, çira nê kes amê vîjnayîş? Wazin kek tu vacî, wazin kek Husên vacî. Yanî enê Tamam, kek Husên qesê kek Husên nêbirnîme û dom kero. O ti zî dom bikere, yanî nê însanî ke amê îdamkerdiş, rolê înan Dêrsim de çi bi? Çira amê vîjnayîş? Çima, çira namê înan amo nuştene? Yê lîderê aşîrî vî ama Wuşen kî ey zono, qalê ey nêkeno, Wuşen qal bikero. Tamam, devam ke kek Husên. Nika belgeunê dewlete de ses ten pîlonê Dersim vanê. Yanî hedefê ma de nî estê. Name Sahan Axay vanê. Vanê o kişt. O kişt, o şî. Alîşer o. Alîşer o. Sey Riza o. Sey Riza o. Pîlê Kuresu, Uşenê Seydî yo. Uşenê Seydî yo. Pîlê Baxtîyaron o, Qemer Axa o. Jû kî pîlê Wusivon o. Pîlê Wusivon o. Hedefê nî dewlete de nî estê. Nî estê. Nika şeke, famîlya Sey Rizayî kok birnenê. Kok birnenê. Domonu, tornu, her kes qir kenê. Her kes kisenê. Jû Wusîyen mano, nêwazenê ke famîlya Sey Riza ra jû mordem bimano. Wuşenî kî anê fînê dare. Şey, Wuşenê Seydî, Wuşenê Seydî pîlê Kureson o, pîlê Kureson o. Zaf, yanî lewê Sey Rizayî de pîya jû fikir der ê. Hata Wuşenê Seydî, yanî eminê vanê ke aqlê Dêrsimî yo. Aqlê Dêrsimî yo. Oxto ke lazê Seyîd Rizayî babay kisenê, Qirxonic, Wuşenê Seydî be Alîşer ra kunê werte. Wazenê ke bîyarê jû ca. Hata anê jû ca kî, anê jû ca kî dewlete nêwazena. Nêwazena. Nî, pekî, ora tepîya kî, emin, Qemer Axa, Qemer Beg hem Baxtiyar ra hem kî Usuf ra nî zaf pîl î. Yanî 90 serr ra berz î. Hurînda dîne de, hurînda dîne de domonunê dîne fînê dare. Yanî Hesenî, lazê Qemer Begî Hesen fînê dare. Kêfê pî laj ra cênê. Laj ra cênê. Usuf Axa beno teslîm. Yanî sono teslîm beno. Hata ra muskino esker, esker ano Dersim. Qemer Axa, Qemer, Findix nêwazeno teslîm bo. Qemer Axa vano ke bî teslîm be. Sono teslîm beno, teslîm beno. Qemer Axayî nêşkînê dare fîyê, ser ro pîlî, hurînde laj fînê dare. Yanî întiqam o de heneno ke, yanî çîyo nîyanên çin o, Selîm birayî vat, na huquqo nîyanên çin o, mehkemo nîyanên çin o, adaleto nîyanên çin o. Yanî naza de, naza de kêf cênê, yanî întiqam cênê, ça întiqam cênê? Sankî, yanî Dersimizî îne rê toa nêkerdo. Întiqam ça cênê, vanê ke pêro Tirk bê. Yanî cod ra nîyê ke Findix ra tersenê, Hesen ra tersenê, Uşênê Seyîdî ra tersenê, Seyîd Rizayî ra tersenê, lazê Seyîd Rizayî ra tersenê, codir nîne fînê, Hesenê Qij ra tersenê, nîne codir fînê dare. Yanî eke belgeunê dewlete de ke wanena, vanê saba Hesenê Qij, vanê zaf xona 25, 26 serrî yo. Yanî zaf baqil o, zaf emin o, xorto de, xorto, ters nêzano, xof nêzano, xof nêzano. Yanî nîyê ke îhtîmal ke esto î benê pîlê Dersim, nîne qir kenê. Nîne fînê dare. Nîne min kenê. Peydena şekenîme mesela, Qemer Axa Îzmir de hepis de mireno. Qemer Axa o bîn Bilecik de hepis der o, uza de mireno. Yanî de, na mehkemû de, na mehkemû de zaf qawxa de pîle bîya. Î wazenê pîlonê Dersim teslîm bicêrê, pîlê Dersim îne ver de bêrê zonîyo ser, pîlê Dersim nê qebul nêkenê. Çîyê vacî, çîyê vacî, yanî belka zaf muhîm o. Nika o oxt en saîdo pîl Wuşenê, Wuşen, Muxundîlî Wuşen o. Yanî, emin, îtiraf keno, saîdê dewlet o. Uk yeno îfade dano, Qemer Axa cêreno ra ci vano ke, Tirkî, ez vaj, qesde Tirkî de esto, "Şapka giydin de adam mı oldun?" diyor. Seyîd Riza cêreno ra ci vano ke, kam ke awa Munzir simita, xîyanetî nêkeno. Yanî uza de, uza de qewxa de pîle vêrena ra. Belê. Nêverdanê ke jubîn de qesey kerê. Belê. Eke jubîn de qesey kerd, hemen kunê werte. Rojname Tirkû de vano ke Wuşênê Seyîdî wazeno ke Hesenê Qiz de qesey kero, esker kunê werte vanê ke qesey mekerê. Yanî qe hukuk, adalet, savunma, müdafaa çîyo nîyanên çin o. Îddianame de, îddianame de tek ju vanê ke na dawa, Hatemî vano ke bu dava, na dawa, dawa Tuncelî yo, Dersimî ya. Sima qerarê xo de ke da, na pê, yanî bu Tunceli'nin yaşama dava, Dersim üzerindeki şeyidir. Dersim'e karşı açtığı bir davadır vano. Tirkî. Yanî Dersim kenê Tuncelî. Yanî dewlet Dersim Kurd a, Tuncelî Tirk a. Yanî dewlet. Tabii, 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 tabii. Tabii, yanî na dawa yê Tuncelî ya, Tuncelîye xo na, na Tuncelîye kerde ya, ma do Dersim bike Tuncelî. Biqedenî yanî. Ya biqedenîme, biqedenîme. Tuncelî nê, biqedenîme. Biqedenîme, bixelesnîme. Belê, ez wazena Mehmet Gül zî îta de çî behsê, eger tuwayê ku wazenî îlave bikirî, Rolê Mustafa Kemal, vînayîş Mustafa Kemal û Seyîd Riza, û nê pîlî, nê merdum çira ame vîjnayîş, no de, eger ro babet de no der çî de vînayê to esto vaje. Wazena na îlawe bikirî, tabî no heme kolonyalîstan de wina yo. Yanî yo hêzo kolonîst ku, kolonyalîst ku biwazo yo dewleta bîn de, yo welato bîn de serdest bo, gereka serdestê ê welat binate ra wedaro. Yanî o welat de kam warê qal o, kam gîragîr o, qalê kam vîyerena, kam war hukum o, înan binate ra wedaro ku bieşko hukum xwu uca de tatbîq bikero. Kerem ke. Yanî mesele awa xo ra, en di-hîrê qesey vajîne. Çîyo têdîne ma va ke qet o nimend ama mesele awa. Yanî dulgera Tirk kî wexto ke ava kerde, Mustafa Kemal û hevalê wînî vake ke, yanî silxetîya nayînû têde Balkanijî, nî Balkanû ra amey, têde uza ra amey. Yanî o hukmat o wext nîya de silxetîya xo Balkanijî. Nî vanê ke ma îta zu, yew welat ava bikerime, namê ney ma Tirk îme, namê ney Tirkîya bo, na Tirkîya de qe zovna kes nêmano. Na îdam dardekerdişê sarê Dêsim, Sey Rizayî sebebê xo na wo. Ez îta ra çi wazen vajîne, se sare vêrde ra, hata nika na pîlê ma qir kerde ama, pîlê ma darde kerde ama, hên tersenê ke nî berd kot dard we, hona malumatê ma çin o, ewro kî nêvanê. Gerek ewro sarê Dêsim, sarê Kird û Kirmanc, sarê miletê ma, her kes gereke vazo na pîlê ma kotî, mezela pîlê ma sima berd kot dard we, ya kî dard niwerd, sima se kerd na merdê ma, na cendegê ma se kerd, gerek wîna ma ra vazê. Ura tepîya kî ez wazen ke çîyo ke Sey Riza vato ey vajîne. Wişen doğru vano, Mustafa Kemal û Seyîd Rizay ame têhet qesey kerdo. O waxt kî, yanî mi nika zu belge de wend, nika nîno ra mi vîr û qet mi wend, uza de vano ke nî ame têhet. Yo îstîxbarat, yo memurî îstîxbaratî o waxt nuşto. Heya, ya, derdekardişê avê Mustafa Kemal vano ke, tu vaze ke ez Tirk o, ma Xorasan ra ameyme, Tirk îme, îster Xarpêt de, îster zovna ca de tu ke çi wazena ez to dîne, qarsê to nêbîme. Yanî eke tu ke ney qewul nêkena, ma tu darde keme. O waxt Sey Riza vano ke mi nika fam kerd ke derdê tu ne çekî, ne milet o, ne axayî, îyê ke ma berd surgin, îyê ke ma çekê xo ard da simay, derdê tu anîya, derdê tu ma yîme. Tu wazena ke ma werte ra wedardê. Hata nika tu mi ra çi wast mi kerd ama na ra tepîya na mi zurunê sima de bas nikerd, no mi de bî derd. Nika kî ez dustê to de sare çewt niken, sewa zu cendek, sewa zu can, sewa zu eke sare çewt niken, tu kî, nu kî to rê bibo derd. Ora tepîya qarîno Mustafa Kemal vano ke ney berê darde kerê vano. Ora tepîya benê darde kenê. Wişên kî qal kerd xo ra, o waxt uza ro. Yanî şêr kerdo nikerdo ey nizonena ama waxto ke Sey Riza darde kerd, Mustafa Kemal uza ro, xebera xo esta, emrê ey do. Ama hata nika seke Sey Rizayî va ke domonê Dêsim, sarê Dêsim, miletê Kird û Kirmanc pîlino xo ano ra xo vîr. Ma eve dustê yînû de ma sara xo keme sewt. Ê rind ke kalikê ma nîya kalikê rind, merd, mordem bî, ma domonê yînîme. Çiqaş ke yîne ra vajîme rindîye, o qese senik maneno. Ewro kî ma dustê na dulgere de sara xo çewt nikeme, haqa ma çik a, çinik a, ma hata ke ey dest kerde, ma erzeme xo ver. Zaf spas kena, zaf spas kena. Ez tu qala xo hemen hemen peyîn va. Wazenê çi ser yo çi vac ez qal dina kek Selîm. Yanî çira şino hetî Pertek o pirt akeno, armancê nay çi ya uca de, yanî raşta vano mesela Dêrsim hal bîya. Mustafa Kemal. Tu fam kerd? Sewa ewkî yeno, ha, sewa na derdekerdiş, xora ara, ora ave kî zu korpî esto, korpî kanê ra. Ama esasîya xo sewa na derdekerdiş ya. O korpî akerdayîş a kortî kî perde na derdekerdiş ya yanî. Gorê mi henî yo ya. Belê, kek Husên, ti wazenî no derheq de çî vajî? Nika mi vat ya Mustafa Kemal ke vecîya, Ankara ra vecîya, programê xo belî yo. Programê xo gore Sivas, Malatya, Elazığ, Diyarbekir. Acero şêro emin, Ankara. Ama hîn nêbeno. Hîn nêbeno. Planê dey Seyîd Riza bozmis keno, teslîm nêbeno. 10 serre asme de nêvecîno suke Elazığ. Sono Amed, Amed ra cereno ra 17ê Elazığ de yeno, 17ê Qasim de yeno Elazığ. Ora tepîya sono Pirde Singeç keno ya, Sungeç, name xo Sungeç o, name vurneno keno Singeç. Name vurneno keno Singeç. Keno Singeç, sono î pird keno ya. Pird keno ya. Nika ama çîyê vacî, Mustafa Kemal, Sey Rizayî î ke fît dare, na mesela seba dey nêxeleşîya. Nêxeleşîya. Xona uza de, uza de yanî yeno Halkevî de, Elazığ de briefing dano ci. Yanî Alpdoğan dano ci, î bîn danê ci. Xona dewlete hakimîyetê xo Dersim ser tam nêkerdo yanî. Qir kerdê, fîte dare, ama derdê dey o nîyo. Seke Celal Bayar nêvano, vano ke ma hîn ken, hîn bikerme, ma hîn kerd ke, 38 de vano, ma hîn kerd ke, eke peyser bêrê îta, nêşkî serê dîne de, qulike çina ke binê qulike kuyê. Yanî mêturo ca çin o ke biramnê. Belê. Biramnê. Vêson virron îta nêbeno. Ma her çi destê dîne ra guret, vêsna xirab kerd. Raştîya xo nîya. Belê, belê. Mustafa Kemal sono uza, sono uza, yanî zaferê xo îlan keno. Ama zaferê xo aslında uza de zaferê dey çin o. Ez, mi gore Seyîd Riza vano ya, Memedîk vat. Ez tu ver nîyamo çeku ser, nu tu rê derd bo. Nu bîyo derd. Beno derd, belê. Derdo de pîl o. Î kî peydana 38 de ke qir kenê, hêfê xo hîn ceno. Spas. Yanî belê, kek Mehmet, 5 deqê ma mendî. Wazenî tu qalê tu nîmcet mend, behsê aw çî îdamkerdişî bikerî. Ma zanî, yanî Îhsan Sabri Çağlayangil hatıratınê xo de vano û qalê xo ya peyîn vaj, ma qednenî, meqsed 2 saet mevîyero. Seyîd Xan, binê wext bid mid, yanî tu, ez wazen çîk vajî wa Deza Mihemed vaco. Nira de, çi wext mi va ke tu vaze, kek Seyîd. Ha, eger, yanî haqa tu ya, haqa xo ez kel çend noxta vacî. Yew, yanî program tabî dardakerdişê îdamî Seyîd Riza û ambazin eyne ser o. Ma, yanî sê keye, sê şaxsîyetî Seyîd Riza ser o zaf nivindert. Yanî sinî yo keye bi, bingeyî sinên bo Seyîd Riza û lacî yêni sinî yo ocax ra omê, sinî yo perwerde dî û no war de ez taynî çîya vacî û yo xelet nîyer fehmkerdişî. Seyîd Riza modern yo merdim o, zanayo merdim o, wendiş nuştişî esto, tirkî zaf rind zano. Wexto mi va gi mehkema de tirkî nîyazin, qest mi tabî Seyîd Riza nîyo. Yanî ey bînê. Seyîd Riza Kurdistan de ocaxê Çolîgzade de perwerde bîyo. Çolîgzade keyeyê Nurî Dêrsimî yo, yo xusîyet, yo taybetmendîyê Çolîgzadeyan esta. Her çiqas Dêrsim bo zî, taynî rê belkî zaf xerîbî bîyero, Dêrsim de orf, adedet, bawerî, înancê Elewîyon ser o yo medrese sîstemê yin esta. Zaf zanî ki medrese mîyanê Şafîyon de, Sunîyon de esto, ama Dêrsim de no sîsteme bi taybet Çolîgzadon rona û Û Çolîgzado ra mesela ez vacî, ey ki pîrekî yê Seyîd Rizayî, bayk Seyîd Rizayî, Seyîd Riza û qijî xwu zî no medrese de perwerde dîyo. Mesela Mela Mihemed Elî bîzatî Çolîgzade û ders do Seyîd Riza û Nurî Dêrsimî bi xwu zî ders do qicanî Seyîd Rizayî. Ey ra Seyîd Riza hem perwerde û rind hem tirkî rind zono. Û ez çî ra zî zana, min mektubî Elî Şêrî dehbî şawitî Parîs, konferansî Parîsî rê bi rêya Kurdistan Tarîh Cemîyetî Seyîd Ebdulqadirî de. Û ê mektubon de tabî ya Seyîd Riza do dîktekerdişî ya zî Seyîd Riza fikrî tede estê, uca de wexto merdim woneno modern yo zonayê millî, millet esta. Yanî millet kavramî, prensîp Wilsonî, yanî yo merdim o wext prensîpûn Wilson ra qedir xwu tayînkerdiş ra û tatbîqkerdiş înîn ra, yanî çi mana bizon, huqûqo mîyon dewletî bizano, înîn ra yo zî Seyîd Riza o. Yanî o Seyîd Riza coka zaf ehmîyet, qedir, qîmet do merdimon zanayon sey Elîşêr Efendî, sey Elîşan Efendî, sey Nurî Dêrsimî, yo ekol, yanî ez kilm bibirnî, no war de, yanî temsîlîyetî milletperwerê kurdan û elewîyê yo sentez ser o, yo ekol o, yo ekolo zaf rind o. Ey ra xelet nêr fehmkerdiş we, temaşewan ma nivacî, o de mi va tirkî nizonên va îdam çin o, çin o, Seyîd Riza nivon. Nê bînî, mehkema de epey merdim bînî, se nêvon. Ey dîn de zî, yanî qenaat mi gore, Seyîd Riza, Mustafa Kemal yewbîn dîyo, no war de epey ma dest de dî done zî, belge zî îstê. Û Mustafa Kemal, seg Hasan, Hüseyin zî va, Uşen zî, yanî esas xayeyî yo esasî, Seyîd Rizayî di giran îdam bikiro. Yanî yo fîzîkî îdam bikiro, yo zî, yanî yo zaaf nîşan bedo û vaco, îşte çîyêkê Mustafa Kemal, teklîf Mustafa Kemal qebul bikiro, yê rê rêna îdam bikiro, nafin sîyaseten îtîbarî yo da tarîxî zî îdam bikir ku ina hina xirab bîn. Yanî Seyîd Riza rê û kurdan rê xirab bîn, Seyîd Riza na ferq kerde ki mesele çi bena wa bib îdam bikir û wazen îtîbar yî zî îdam bikir, pê îtîbar ya zî îdam bikir. Ina muhîm yo, mi gore yo noqta ya. Û tarîxê ma de ma çîyo war vicî, çiqasî kemasîyê, zaafê hereketo ma bibo Seyîd Riza zî tede, ama naw tawrê Seyîd Riza ge ma vec ver. Yanî nomo key, yanî lîstikî oyunê Mustafa Kemalî û ma pê zaf serberz yê nika. No, o, yanî belkî wext bibîn merdim behsê çî bike de rind bîn. Di saet erbaz bo, dubare nibeno, yanî tekrar nibeno. Ha, yanî, wazir ma îta bibirn. Ma birnin de feqet, yanî mesela, çîyo muhîm zî wexta Dêrsim hereketî de, Kurdî, Zazê ma yê, Kirmanc ma yê, Sunî yo, Sinî yo çîyîn bîyo, şehîdbîyayîş Şêx Ebdurrehîm Efendî û embazon yî ta Sûrîye ra warzên yenî hawarê Dêrsimî û Bîsmil de tor 70, 80 embazê xo şehîd bînî. No zî yo çîyo zaf pîl o. Yanî tabii, zaf yo muhîm, sembolîk, zaf sembolîk, yanî muhîm yo çîyo. Nê sembolana yeno, merdim firsat dî biyaro zimanê. Û ez teşekur kena û heme Seyîd Riza û embazo heme şehîdanê Kurdîstanî bi qedr û qîmet reyna yad kena. Yew çîyo muhîm, ez kek Mehmet ard ziwan, mezel cayê mezelê înan çin o. Cayê mezelê Şêx Seîd û embazan ê zî belli nîyo. Cayê mezelê Seyîd Riza û embazan ê zî belli nîyo. Dewlet tersena ke şarî Kurd şuero mezelan înan ser, mezelan înan sey, yanî sembol kar biyaro. O rid ra zî heta ewro cayê mezelê înan çin o, gereka no derheq de zî, yanî çi ma dest ra ame, ma bikerî. Çîgo mi enteresan ame, tabî, yanî seg ez zana, heta nika, yanî ne mehkima, ne o îfade, çar roj îfade kerdişî, îfade girewtişî Seyîd Riza yew ca de neamo çapkerdişî, ma nizanî esto çin o, çin o yanî binate de. Evet. Belê, ez şima rê zaf zaf spas kena. Ma de 2 saet meqedî ke bieşko tekrar bibo. Zaf zaf spas kena. Embazanê teknîkê Çarpel Medya rê zaf spas kena. Heme temaşakerdon rê spas kena û heme embazanê ke komentar nuştî, destek û ma spas kena. Şima zî silama peyîn bidîyen û ma qednenê. Tu kî wes û war be, heta jû berxudar be. Seyîdxan. Wes û war be, berxudar be. Belê, temaşakerdoyê erciyayê, bimanîyenê weşîye de heta bernameyo bîn. Yewşemeyê şima weş bo.